Hi, Pam. Hi, Triziki. So excited. Tell the boys and girls what we're going to read for them today. This is super exciting. We are going to read Unicornio Jazz both in English and in Spanish. So I can't wait for the boys and girls to read The Thing I Do, which we will do together, won't we, Pam? Here is the story of Unicornio Jazz. Once there was a unicorn named Jazz. Hey, that's my story. She was kind, friendly, and a bit shy. She looked like a horse, but with a golden horn in the middle of her head. había una vez un unicornio llamado Jazz. Jazz era noble, amigable y un poco tímida. Jazz se parecía a un caballo, pero con un cuerno dorado en la cabeza. Her father was big and strong. Her mother was kind and clever. Su papá era grande y fuerte. Su mamá era amable e inteligente. Deep inside, Jazz wanted to be a singer. She was amazed when her mama sang to her. Her mother's voice made her feel brave. En el fondo, Jazz quería ser cantante. Ella se asombraba cada vez que su mamá le cantaba. La voz de su mamá le daba ánimo. Although Jazz was talented like her mother, she was afraid to sing. She was too shy. But whenever Jazz was alone, she sang out loud to herself the same song her mother sang to her. Be happy with your light, you are bold, you shine so bright, a golden ray, you're my sunshine. Let nothing give you fright, you are strong, your heart is kind, and every day, you're my heart's delight. These words made Jazz feel brave. A pesar de que Jazz tenía talento como su mamá, ella tenía miedo de cantar. Era muy tímida. Pero cuando Jazz estaba sola, cantaba en voz alta la misma canción que su mamá le cantaba a ella. Alégrate con tu luz, eres audaz, brillas fuertemente, rayito de luz, eres mi sol, no permitas que nada te asuste, eres fuerte de buen corazón y cada día eres el deleite de mi corazón. Estas palabras le daban valor a Jazz. One day, Jazz and her family moved to a magical land. Un día, Jazz y su familia se fueron a vivir a un lugar mágico. This land had all sorts of animals. Este lugar tenía todo tipo de animales. There were birds who sang the sweetest tunes, along with horses, giraffes, lizards, and geckos. Jazz desperately wanted to make friends with these animals, but she felt like she didn't belong. Había pájaros que cantaban dulces melodías, al igual que caballos, jirafas, lagartijas y geckos. Jazz quería desesperadamente ser amiga de estos animales, pero sentía que era muy diferente. How am I going to fit in? I don't think anyone likes me here, she sighed. The unicorn family was not the same as the other animals here. Unicorns like to sing, a lot. Whenever Jazz wanted to make new friends, she would sing a silly chant. Gonna go out, make a friend or two, laugh with, play with, under sky so blue. Soon school would start, and Jazz was afraid she would not find friends like her. ¿Cómo me voy a unir a los demás? Creo que aquí no le agrado a nadie. Sollozó. La familia de unicornios no era igual que los animales de ahí. A los unicornios les gusta mucho cantar. Cada vez que Jazz quería hacer nuevos amigos, cantaba esta cancioncita. Voy a salir a ser un amigo o dos, con quien reír, con quien jugar, bajo el cielo azul. La escuela estaba por empezar y Jazz tenía miedo de no encontrar amigos como ella. She tried to make friends with the horses. She did not look like a horse with that big golden horn on her head. You don't look like a real horse, one said.
Horses do not sing, said another. They didn't want to play with her. The horses just stared at Jazz and wondered what kind of horse had a horn on her head. Intentó hacerse amiga de los caballos, pero los caballos no la querían, porque ella no parecía un caballo, por el cuerno grande y dorado que tenía en su cabeza. «Tú no pareces un caballo de verdad», le dijo uno. «Los caballos no cantan», se burló otro. Los caballos no quisieron jugar con ella. Los caballos se le quedaron viendo a Jazz y se preguntaron qué tipo de caballo tenía un cuerno en la cabeza. Jazz walked away and tried to make friends with the giraffes. The giraffes had two tiny horns on their heads. The giraffes told Jazz she was not tall like a giraffe. They said, "How will you eat the tops of the trees? You cannot see as high as we can." Jazz tried to show them that she could eat the tops of the trees, but the trees were way too tall and her neck was too short. "They are right. I'm nothing like a giraffe." And she sadly walked away. Jazz was faster, more colorful, and had just one single horn. The animals ignored her, and Jazz went off in search of new friends. Jazz se marchó y trató de hacerse amiga de las jirafas. Las jirafas tenían dos cuernitos en la cabeza. Las jirafas le dijeron a Jazz que no se parecía para nada a ellas. Las jirafas le preguntaron, ¿cómo comerás las hojas más altas de los árboles si no puedes ver tan alto como nosotras? Jazz quiso demostrar que sí podía comer de la parte alta de los árboles, pero los árboles eran muy altos y su cuello muy corto. «Tienen razón, no soy como una jirafa», y se marchó tristemente. Jazz era más rápida, colorida y tenía solamente un cuernito. Las jirafas la ignoraron y Jazz se marchó en busca de nuevos amigos. Jazz found some lizards and geckos. Some could change colors and blend into objects. This made them very good at hiding. "You are probably not very good at hide and seek," they told her. Jazz was not able to hide her color. Although she tried to hide it, it was not very fun because the gecko always found her. "Ha, I see you," he said. Después, Jazz se encontró con unas lagartijas y geckos. Algunos podían cambiar de color y por eso eran muy buenos para esconderse. «Tú probablemente no eres muy buena para las escondidas», le dijeron. Jazz no podía cambiar de color. Aunque trataba de esconderse, no era muy divertido, porque los geckos siempre la encontraban. Jazz told her mother she didn't want to go to school. "I am so different. I don't think anyone will understand me." Her mother sang, "Be happy with your light. You are bold, you shine so bright, a golden ray. You're my sunshine. Let nothing give you fright. You are strong, your heart is kind, and every day you're my heart's delight." With grace, her mother said, "You should love what makes you unique. You are adorable and can sing better than anyone I know, Jazzy girl." Jazzy le dijo a su mamá que no quería ir a la escuela. «Soy diferente a todos. No le voy a agradar a nadie». Su mamá le cantó la canción Unicornio Jazz para hacerla sentir mejor. «Alégrate con tu luz, eres audaz, brillas fuertemente, rayito de luz, eres mi sol, no permitas que nadie te asuste, eres fuerte de buen corazón y cada día eres el deleite de mi corazón». Jazz sentía miedo y preocupación. Con gracia, su mamá le dijo, «Deberías amar lo que te hace especial. Eres maravillosa y cantas mejor que nadie, Jazzy». Jazz was so worried about going to school and not making any friends that she wandered into the mountains by herself. There were no friends to play with in this new place. Jazz felt sad and alone. Jazz wanted to feel happy, so she sang the song her mother taught her. Jazz estaba tan preocupada de ir a la escuela y de no hacer amigos que se dirigió hacia el bosque.
No había amigos con quien jugar en este nuevo lugar. Jazz se sentía triste y sola. Jazz quería sentirse feliz y no tan sola, así que cantó la canción que su mamá le enseñó. As she was singing, a bird flew down. He was not like any other bird. His feathers were black and white and not at all colorful. In a raspy voice, he said, "Look at you! You have a beautiful voice." Jazz was surprised. "Thank you. Who are you?" she replied bashfully. Only her mama had ever said nice things about her voice. Mientras cantaba, un pájaro se le acercó. Este pájaro era diferente a todos los demás. Sus plumas eran negras y blancas y sin nada de color. Mira tú, tienes una voz hermosa, le dijo en una voz ronca. Jazz se sorprendió. Gracias. ¿Quién eres? Le respondió tímidamente. Solamente su mami había escuchado su voz. My name is Wolf. I am a crow. I know you must be thinking, who would take a name like Wolf seriously? I have a name that a dog should have. Wolf continued to stare at Jazz and said, "You, my dear, are an amazing singer. Your voice is so magical. What I wouldn't give for a voice like yours." Me llamo Guau Guau. Soy un cuervo. Ya sé lo que has de estar pensando. ¿Quién puede tomar en serio un nombre como Guau Guau? Tengo el nombre que un perro debería de tener. Guau Guau se le quedó viendo a Jazz y dijo, tú, querida, eres una cantante maravillosa. Tu voz es mágica. ¿Qué no daría yo por tener una voz como la tuya? Stunned, she replied, "I don't think I'm magical, really. The other animals don't understand me because I look different." Well, you do have a lot of beauty and color, you know, said Wolf. "You have a strong, glorious horn. You sing more beautifully than any other bird I've ever heard." Jazz smiled ear to ear. Confundida le respondió, yo no creo que soy mágica. En realidad, los otros animales no me entienden porque me veo diferente. Bueno, tienes mucha belleza y color, ¿sabes? Le dijo Guau Guau. Tienes un fuerte y glorioso cuerno y cantas mejor que cualquier otra ave que yo jamás haya escuchado. Jazz sonrió de oreja a oreja. "The other birds do not think I am like them," said Wolf. "But that does not stop me from being who I want to be. I have a great memory, too. Listen to me hum your song." Instantly, Wolf hummed the exact tune that Jazz sang moments before. "Be happy with your light. You are bold, you shine so bright, a golden ray. You're my sunshine. Let nothing give you fright. You are strong, your heart is kind, and every day you're my heart's delight." Los otros pájaros piensan que no soy como ellos, dijo Guau Guau, pero eso no me detiene de ser quien yo quiero ser. También tengo muy buena memoria. Escúchame cantar tu canción. Inmediatamente, Guau Guau cantó la misma melodía que Jazz acaba de cantar. Alégrate con tu luz, eres audaz, brillas fuertemente, rayito de luz, eres mi sol, no permitas que nada te asuste. Eres fuerte de buen corazón y cada día eres el deleite de mi corazón. "You are very smart, Wolf. I see what makes you unique now." Jazz was happy. She found a friend. "You should always be proud of what makes you special," said Wolf. "I bet if you showed others your beautiful voice, they would agree." "I'm not afraid to sing loud." And in a raspy voice, Wolf sang, "What do you do with a friend like you?" They both laughed. "Maybe you should let me sing. That did not sound very good, but you still had fun doing it, right?" "Yes, of course. Now you sing," said Wolf. Boldly and loudly, Jazz sang. Eres muy inteligente, Guau Guau. Ahora veo que es
lo que te hace único. Jazz estaba feliz. Había encontrado un amigo. Siempre deberías de estar orgulloso de lo que te hace especial, dijo Guau Guau. Te aseguro que si les muestras tu hermosa voz a los demás, estarán de acuerdo. Yo no tengo miedo de cantar en voz alta. Y en una voz ronca, Guau Guau cantó. ¿Qué haces con un amigo como tú? Los dos se rieron. ¡Ja, ja! Jazz le respondió. Tal vez deberías dejar que sea yo la que cante. Eso no se escuchó muy bien, pero seguramente te divertiste, ¿verdad? Sí, claro. Ahora canta tú, dijo Guau Guau. Jazz cantó fuerte y valientemente. The next day, Jazz bravely sang as she entered the schoolyard. All the animals stopped and stared. Al día siguiente, Jazz cantó valientemente al entrar a su escuela. Todos los animales se detuvieron a verla. The lizard spoke. You have such beautiful colors and sing with such grace. You can't play hide and seek, but you can sing? The horses spoke. You aren't a horse. No horse could sing so beautifully. We are sorry. We didn't realize how awesome you are. Can you teach us how to sing like you? Blushing, Jazz nodded. Only if you let me race with you. They all laughed and were happy. Jazz didn't feel alone anymore. She was not afraid to show off her talent. All the animals asked to play games with Jazz. Play hopscotch with me, color with me, sing with me, dance with me. Las lagartijas dijeron, tienes unos colores hermosos y gracia al cantar. No puedes jugar a las escondidas, pero puedes cantar. Los caballos dijeron, tú no eres un caballo. Ningún caballo puede cantar tan bonito. Discúlpanos, pensamos que eras muy diferente. ¿Nos puedes enseñar a cantar como tú? Sonrojada, Jazz asintió. Solo si jugamos a las carreras. Todos se rieron y se alegraron. Jazz ya no se sintió sola y no le dio pena demostrar su talento. Todos los animales querían jugar con Jazz. Juega a la peregrina conmigo, colorea conmigo, canta conmigo, baila conmigo. She was glad that she was different. Jazz had a message and a song to share. Be happy with your light. You are bold, you shine so bright, a golden ray. You're my sunshine. Let nothing give you fright. You are strong, your heart is kind, and every day you're my heart's delight. Jazz estaba feliz de ser diferente. Jazz tenía una canción con un mensaje para compartir. Alégrate con tu luz, eres audaz, brillas fuertemente. Rayito de luz, eres mi sol, no permitas que nada te asuste. Eres fuerte de buen corazón y cada día eres el deleite de mi corazón. Yay! Yay! We did it! Thank you, Ms. Guerrero. That was so awesome. I'm so happy you are a regular guest of ours on The Thing I Do. Thank you, Unicornio Jazz, for having me here to read the book in Spanish. I had so much fun. And you are a great singer, too. I could see how your students must love coming to class and learning from you. I hope so, because I love teaching them. Yes, and next time we'll have to show them your puppet friend, Gloria. Oh, yes, yes, yes. She's ready to come and make an appearance whenever you are. Thank you. Bye. Bye.